Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nom Suav Xyooj Tooj Pov. Hnub no yog ib hnub kaj hnub hu hnub dawb hnub zoo, kuv yuav muab kaw ob peb lo lus hais txog kev ua tsaug tshoob tsaug kos qhia rau kuv cov me tub me ntxhais los yog tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv tau khaws cia ua koob ua hmoov, tus xav kawm los sawv daws kawm coj mus tau siv. Thaum koj yog ib tug txiv neej yawg lawm koj yuav tau paub txog tej lus no thiab thaum koj mus zaum ntawm lawv lub rooj tshoob rooj kos, lawv ua los kom koj paub teb rau lawv tib yam nkaus thiab. Yog li no kuv thiaj muab kaw qhia rau kuv cov me tub me nyuam thiab kwv tij neej tsa leej twg tau hnov los kuv hais raws li tej niam tej txiv ib txhis hais xwb na. Ces nws muaj ob theem, theem thib ib yog niam txiv nraug vauv tog tom ub tuaj niam txiv hauv tsev pluas mov dej txiag, ces niam txiv nraug vauv yuav tau ua niam txiv neej nug tsaug. Ces lo lus hais li no, nws hais tias, koj ua tib teg ua tag nrho los puas leej tau na, koj tias ua tsaug mog txiv tuam me koob lwm me koob os, luag tias niam txiv nyab muaj neej nug noj tshoob kiag taug tshoob qab haus kos taug kos lwm, ua raws nraim li liaj lwm txoj kab tshoob rhwv lwm txoj kev kos, ua muaj kab muaj ke qas nco tod, niam txiv tom ub ces twb ua tsis muaj kab tsis muaj ke tuaj, niam txiv tom no ces tuaj nyob tsawg noj nyob tsawg haus twb tuaj ua tsis tau niam txiv tom no poov xwb lauj. Hais li no xwb ces tog niam txiv hauv tsev ho teb li no tias, txhob ua tsaug mog, luag tias niam txiv tom ub nws tuaj ces nws noj tshoob taug tshoob qab haus kos taug kos lwm, ua raws nraim li liaj lwm txoj kab tshoob rhwv lwm txoj kev kos, muab niag liaj rau niag ncoo niag kab rau niag kev os, luag tias ua muaj kab muaj ke qas nco tuaj, niam txiv tom no ces twb ua tsis muaj kab tsis muaj ke tos, twb ua tsis tau niam txiv tom ub poov, txhob ua tsaug los mog, hais li no xwb. Ces tauj no mus ho yog fab thaum noj tus npua luam xim na, thaum noj tus npua luam xim no ces niam txiv hauv tsev ho yuav tau ua niam txiv tom ub tsaug. No ces niam txiv hauv tsev ua tsaug ces nws hais tias, ua tsaug mog txiv tuam me koob lwm me koob os, luag tias niam txiv tom ub nws noj tshoob taug tshoob qab haus kos taug kos lwm, ua raws nraim liaj lwm txoj kab tshoob rhwv lwm txoj kev kos, nws muab niag liaj rau niag ncoo muab niag kab rau niag kev os, ua muaj kab muaj ke qas nco tuaj, niam txiv tom no ces twb ua tsis muaj kab tsis muaj ke tos, niam txiv tom ub ces ris nqaij ris hno tuaj rau niam txiv tom no nyob tsawg noj nyob tsawg haus es tseg niam txiv tom ub tu siab no lawm mog. Niam txiv hauv tsev hais li no, tog niam txiv tom ub tus teb los nws teb tib yam, nws tias txhob ua tsaug mog, luag tias niam txiv nyab muaj neej nug, luag tias noj tshoob taug tshoob qab haus kos taug kos lwm, ua raws nraim li liaj lwm txoj kab tshoob rhwv lwm txoj kev kos, nws muab niag liaj rau niag ncoo niag kab rau niag kev, ua muaj kab muaj ke qas nco tos, niam txiv tom ub ces twb ua tsis muaj kab tsis muaj ke tuaj, twb tuaj ua tsis tau niam txiv tom no poov, txhob ua tsaug no lauj, hais li no thiab xwb. Ces qhov no thaum uas tus nraug vauv thiab tus nus tij thiab tub phij laj thiab tus nus npaws yuav los ua tsaug cuam qhua vauv na, cov lus nws hais li no, nws hais tias, ua tsaug mog luag yawm yij os, luag tias tsis ciaj cuam ces tsis sib hlub, ciaj cuam ces yuav sib hlub, koj tau kuv tus nkauj tus muam mus, hnub qab nram hnub ntsis tuaj txog kuv vaj kuv tsev tsis los, kuv tsev tu siab rau koj lawm no. Hais nws thaum tej laus mas tias yuav txhuab aub tom thiab uas lawg zeb rau caj tw no, tiam sis lo no tsis zoo nkauj peb tsis hais na. Ces dhau qhov no ces thaum yuav los mus tsev no ces koj yog tus nraug vauv ces koj yuav tau hais, nim no koj yuav tau nqa cov nyiaj nyuj phij tsab nees phij cuam no coj mus ua niam thiab txiv tsaug, thiab ib tsoom nus tij nus npaws sawv daws tsaug tag nrho tib si. Ces lo lus koj hais tias, ua tsaug mog txiv os, luag tias neb tsis txawj cia li, neb muab nyuj phij tsab nees phij cuam rau wb coj mus chiv peev ua neej, wb coj mus wb txawj pug, ces nej muab plaub qaib yuav mus ciaj lawm plaub npua, muab plaub npua yuav mus ciaj plaub nyuj, wb txawj pug ces wb tau, wb tsis txawj pug ces yuav plam niam txiv ib teg nqi, tseem yuav rov tuaj lauj niam lauj txiv no lauj no. Koj yog tus nraug vauv koj tau hais lo no, txhua txhua tus los koj yeej hais tib yam li no ces pe lawv ob peb ob peb no na. Ces ntawm lus tshoob lus kos kev ua tsaug kuv muab piav me ntsis li no xwb, qhia rau kuv tej me tub me nyuam sawv daws tau khaws ua koob ua hmoov tseg tias no yog peb tej niam tej txiv ib txhis qhia rau peb siv los mus no xwb. Leej twg tau hnov qhov yog thiab tsis yog los kuv tsuas hais raws li kuv kawm thiab kuv paub thiab qhia rau kuv tej me tub me nyuam xwb. Kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab huv txoj kev noj qab nyob zoo thiab thaum saib lawm kom sawv daws tsuas muaj txoj kev zoo siab nrog kuv thiab kom kawm los kom tau rau nej coj mus siv lawm yav tom ntej thiab. Li no xwb, ua tsaug ntau ntau, noj qab nyob zoo.